Bonjour à tous, New Bons. Aujourd'hui, nous sommes arrivés au 27e leçon. Lelu twafiki mu dilongesha dia 29. Tshiluba Express, Tshiluba tshia lukasa. Dilongesha dia 29. Je vous remercie tous d'abord pour vos encouragements. Ndi nuela bonso buenu tuasakidila bua dinkolesha dienu dia ku muoyo bua meme kutungunuka ne kulongesha Tshiluba tshia lukasa. Nudi bandomba bua ne ngikala ngakula bitulu bitulu. Vous m'avez demandé de parler doucement, lentement, pour bien comprendre le Tshiluba Express. Parlons Tshiluba. Tuakulayi Tshiluba. Les mots de tous les jours, miaku ya matuku onso. Savoir vivre, kumanya nsombelu. Savoir dire bonjour, kumanya mua kuela muoyi. Savoir dire merci, kumanya bua kuela tuasakidila. Demander pardon, kulomba dilekela. S'il te plaît, bu wewa musua. Tu peux me donner de l'eau à boire? Udi mua kumpesha mayi a kunua? Merci, tuasakidila. Oui, eyowa. Ndi ngambulula. Parlons Tshiluba. Tuakulayi Tshiluba. Les mots de tous les jours. Miaku ya matuku onso. Savoir vivre, kumanya nsombelu. Savoir dire bonjour, kumanya bua kuela muoyi. Savoir dire merci, kumanya bua kuela tuasakidila. Demander pardon, kulomba dilekela. S'il te plaît, bu wewa musua. Tu peux me donner de l'eau à boire? Udi mua kumpesha mayi a kunua? Merci, tuasakidila. Oui, eyowa. Lelu ngashikidi dia. Aujourd'hui, on s'arrête par ici. Surtout, n'oubliez pas de partager nos leçons. Kanupu muoyi bua kuabanyangana malongesha etu. Ne kumanya mua kudifundisha mu YouTube bua kala nupeta malongesha au pa lukasa. N'oubliez pas de partager nos leçons et de vous abonner sur le YouTube Tshiluba Express Ndaya Anastasie. Nwashalai bimpe. Ndio kabidi tuasakidila bua mushindu unudi bankolesha ku muoyo bua meme kutungunuka ne kufila malongesha a Tshiluba tshia lukasa. Tuasakidilayi. Mema wenu Mamu Ndaya.